Mbanje gushima Imana yoyo yashimye ko uyu munsi mpagarara ngaha imbere y'ihanga ryayo. Haleluya, haleluya! Ndanezerewe kandi nuko turi mu kwezi kwahariwe abakobwa b'i Siyoni. Haleluya, haleluya! Rero ni ubuntu budasanzwe guhagarara imbere yanyu. Ndaciye bugufi cyane, ndashimiye abarongozi, ndubasha amavuta yabo. Ndasenga ngo Mpwemu Yera anshoboze gushikana icyo yanshize ku mutima. Haleluya! Ariko kandi Mpwemu Yera ni umwe. Kuva dutangura, mama yatubwiye ati: "Wumire ku cyo ufise." Haleluya! Mbega mu kucumira ko ugira gute? Urizera uwo yakubwiye ko ari ibyo. Haleluya! Ntunyiganyizwa n'ibyo uri kuracamwo. Haleluya, haleluya, amen. Mu kanya Trezor nawe yavuze ati Mose igihe Imana yamutuma yamubwiye ati: "Mbega nza kuvuga ngo nzovuga ngo ninde yantumye? Niyihe Mana yantumye?" Ko Imana bari bafise imana nyinshi zifise amazina atandukanye. Haleluya! Aca Imana imubwira: "Turavuga ngo ni Ndiho." Ndiho ni ukuvuga ndiho ni ubunyene, si imwe wabona ejo. Haleluya! Ni uyu munsi. Haleluya! Ntihinduka, kandi iyo akoze birya n'ibindi izobikora. Haleluya, amen. Rero nashaka tuje mu ijambo ry'Imana. Nashaka twifashishe ijambo riri muri Yohana 2, kuva ku murongo wa 1 gushika ku 11. Haleluya, haleluya! Umutwe w'amajambo uvuga ngo ubukwe bw'Ikana. Iri jambo turarizi, niho bavuga ko Yesu yakoreye igitangaza ciwe ca mbere. Haleluya! Barakunda kurikoresha kenshi, ariko numvise tworirabira ko ukwizera kwa Mariya nyina wa Yesu. Haleluya, haleluya! Haravuga ngo ku munsi ugira gatatu haba ubukwe Ikana i Galilaya, kandi nyina wa Yesu niho yarari. Yesu nawe atumirwa mu bukwe hamwe n'abigishwa biwe. Maze umuvinyu ukamye, nyina wa Yesu aramubarira ati: "Nta muvinyu bafise." Yesu aramwishura ati: "Duhuriye hehe ga muvyeyi? Igihe canje ntikiragera." Nyina abwira abakozi ati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Ngo hariho intango zitandatu z'amazi zabajwe mu mabuye, zateretsweho kubwo kwihumanura nk'uko umugenzo w'Abayuda wari uri, imwe imwe yuzuzwa n'ibibindi bibiri canke bitatu. Yesu arababarira ati: "Nimwuzuze izo ntango amazi." Bazuzuza kugeza ku mbiga. Arababarira ati: "Mudahe ubunyene, mushire umuteretsi mukuru." Baramushira. Umuteretsi yumvirije amazi yahindutse umuvinyu, ntiyamenye iyo uvuye, ariko abakozi badashe amazi bari babizi. Uwo muteretsi ahamagara umukwe, aramubwira ati: "Umuntu wese ahora abanza gutereka umuvinyu uryoshe, maze bahimba akabaha uwutaryoshe, ariko weho uwuryoshe niwo wabitse gushika ubu." Iyo niyo ntango y'ibimenyetso Yesu yakoze ari Kana i Galilaya, yerekana ubwiza bwiwe, kandi abigishwa biwe baramwizera. Amen, amen, amen. Amajambo tujya guhagarara ko ni atatu. Ni ku murongo wa 3, kuva ku wa 3 gushika ku wa 5, ngo: "Maze umuvinyu ukamye, nyina wa Yesu aramubarira ati: 'Nta muvinyu bafise.' Yesu aramwishura ati: 'Duhuriye hehe ga muvyeyi? Igihe canje ntikiragera.' Nyina abwira abakozi ati: 'Icyo ababwira cyose mugikore.' umurongo wa 11, ngo: "Iyo niyo ntango y'ibimenyetso Yesu yakoze ari Kana i Galilaya, yerekana ubwiza bwiwe, kandi abigishwa biwe baramwizera." Amen, amen, haleluya, haleluya. Nimwiyumvire, je nariyumviriye urubanza rw'ubugeni. Haleluya. Twama twazigiyemwo, ariko twiyumvire ko ari kera cyane. Nibaza yuko n'imigenzo imwe imwe y'Abayuda n'Abarundi yari imeze kumwe. Batumiwe. Yesu yari amaze gukura, yari yarakwije imyaka 30. Urumva yatumirwa ku giti ciwe, ntiyatumirwa hamwe n'abavyeyi. Haleluya. Ngo yatumiranywe n'abigishwa biwe. Mariya nawe yari yatumiwe, kandi nibaza ko kumbure Yosefu atarakihari, kuko ntawe bavugamwo. Kumbure yari kuba ari hari. Hanyuma bari mu rubanza, ubukwe buraryoshe, mugabo Mariya arihweza, arabona ko hari agahazi, arabona ko abantu badakwiwe. Haleluya. Yigira inama mu mutima, kuko ndibaza yuko kera batumira abantu bari hafi. Abo bantu ubwo yari abazi, bashobore kuba bari inshuti canke bari abandi bantu bazinanye. Akiyumvira ati: "None aba bantu bagira bamaramare kweri?" Urazi gutumira abantu wowe nyene wihamagariye, sabizanye, ni wewe wabatumiye, ukabura icubaza Imana. Haleluya. Ugakehanigwa kandi ari wewe wabatumiye. Haleluya. Urumva hariho ikiba cononekaye muri urwo rubanza. Haleluya. Mariya ntiyabaye sindabibazwa. Aha tuze turumva wigereranye na Mariya, ukwizera kwa Mariya, kuko duhagaze ku kwizera. Tufise amasezerano menshi ngaha. Haleluya. Turafise amasezerano ku gihugu, turafise amasezerano ku ishengero, hama umwe umwe muri twebwe arifise amasezerano amwerekeye kuri we n'umuryango wiwe. Haleluya, haleluya. Tuze turumva ingene Mariya yakoze kugira ngo natwe duhagarare, tuze dushike, haleluya, hahandi Imana yatugeneye gushika. Haleluya. Akavuga ati: "Oya, ni ukuri jewe ndi ngaha, kandi urya mwana wanje ndazi ko ari udasanzwe. Haleluya. Ndazi ko hari icyo ashobora gukora, agakemura iki kibazo, akatuma aba bantu batamaramara." Haleluya, haleluya, amen. Abigishwa bari bashasha, ntibari bwamenye Yesu. Yaheruka kubahamagara, nta gikorwa bari bwakorane cyo ku mugaragaro, uretse nk'umwe yahamagara, umengo ni Filipo, akamubwira ati: "Aho wari munsi y'igiti nakubonye." Urumva ibyo byari kuri umwe umwe ku wundi, mugabo nta gikorwa cy'ahantu hagaragara Yesu yari bwakore. Haleluya. Mariya akabyiyumvira ati: "Uko biri uko rero, urya mwana wanje ndazi ko hari icyo yokora." Nca niyumvira yuko kera mu kwicara, kumbura abakenyezi baba bari ukwabo, abagabo bakaba bari ukwabo. Mariya aritwikiriye. Urumva umuntu amaze kugira umwana w'imyaka 30, ariyegeranya nyene, agahaguruka akava iyo ari. Haleluya. Atitayeho ingene basigara baramuryanira inzara abagore nkawe, bagira ati: "Arasaze neza uwo muntu." Haleluya. Ingene abagabo bamuraba ati: "Mbega uwo wewe?" Kuko nibagije, ntiyaba Yosefu yari akiriho, baramubwira tushike umukosora kweri, yagukojeje isoni. Mugabo nibaza ko atariho yari akiri. Haleluya. Agahaguruka, akagenda buke buke, yiyegeranya, akagenda, akagenda, mugabo bose bamuhanze amaso. Agashikira Yesu, akamubwira ati: "Umuvinyu waheze." Nta n'irindi jambo yamubwira. Yesu nyakuntunga, haleluya, akamwishyura ati: "Ibyo jewe birandaba." Haleluya. Niko yamubariye: "Ibyo jewe birandaba." Haleluya. Wewe watumiwe. Abagutumiye barazi ibyo bateguye. Haleluya, haleluya. Mariya ntaho twumva yoba yaragerageje kumubwira ibindi birengeye. Kubera iki? Iyo wizeye ubushikamye. Haleluya. Iyo hari ikintu wamaze kwizerera, ukumva kiri muri wewe, ni Imana iba yaguhishuriye, ukamenya ko icyo kintu uko ariko kose bigenda uko nyene. Haleluya, haleluya. Tubona ngo yaciye agenda. Ukwizera kujyana n'iki? Kujyana n'imvugo, kujyana n'igikorwa. Haleluya, haleluya. Yaciye agenda abwira abakozi ati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Aca yigira kwiyicarira. Haleluya. Icyo ababwira cyose mugikore, kuko yari yizeye. Haleluya. Yari yizeye Yesu, yari amuzi, yaramubonye avuka, yaramubonye akura. Haleluya. Hariho icyo yari yaramubonye ko kumbura atabonye kuri ba bandi barumuna ba Yesu. Haleluya, haleluya. Abwira abakozi ati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Haleluya. Aca aragenda ariyicarira. Haleluya. Ibintu bisigara birakoreka. Haleluya. Kuko ntibirinda kubomborana kugira ngo ubimenye ko biriko birakoreka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nariyumviriye, ndibaza nti: "Mbega by'ukuri ubwo bushizi bw'amanga Mariya yabukuye hehe?" Kutitaho amaso y'abantu. Haleluya. Kutitaho inyishu Yesu amuhaye. Haleluya. Agaca abwira abakozi ati: "Icyo ababwira cyose mugikore," nta kindi. Aca aragenda ariyicarira, abona ko byakoretse. Haleluya, haleluya, amen. Ngo iyo dusenga twizeye, haleluya, tuheze tumenye ko byakoretse. Haleluya. Ndiyumvira, ntangura rero kujya gusubira gusoma cyane cyane muri Luka mu ntango, ubwa mbere ingene Mariya yatowe mu bandi, amajambo yagiye arakira mu myaka 30, ayo majambo yose ari mu mutima wiwe, ayo majambo yose aza arayarimbura ko araba ingene wa mwana ariko arakura. Haleluya, haleluya. Muri Luka, naho tutirirwa turahasoma, Luka igice cya mbere, ushatse arashobora kuza kujayo mu nyuma, kuva ku murongo wa 31 gushika ku murongo wa 38. Haleluya. Marayika Gaburiyeli aje kumubwira ingene yatoranijwe. Haleluya. Reka dusomeho gatoya, pana hose. Haleluya. Ku murongo wa 31, marayika yashitse yamuramukije, aramubwiye ati: "Umve, uzosama inda ubyara umuhungu, kandi uzomwite Yesu. Azoba mukuru, azokwitwa Umwana w'Isumba Byose, kandi Umwami Imana azomuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi." Haleluya. Mariya mu nyuma ngo arabaza ati: "Ibyo bishobora kugenda gute ko jewe ntazi umugabo?" Marayika aramwishura ngo: "Mpwemu Yera azokuza ko, ubushobozi bw'Isumba Byose buzogutera igitutu usama inda. Nicyo gituma uwera azovuka azokwitwa Umwana w'Imana." Haleluya, haleluya. By'ukuri Mariya yaciye yishura ati ko mu bwenge ibyo bintu birumvikana, nta na buhoro buhoro avuze ati: "Nibibe nk'uko ubivuze." Haleluya, haleluya. Ndiko ndamwiyumvira. By'ukuri barakunda kuvuga mu bahizi bukwizera Aburahamu sokuruza wacu. Jewe nameze nk'aba bagereranya, nsanga ukwizera kwabo ni kumwe, kuko bizeye nyene ibitizereka: umukobwa asama inda ata mugabo. Haleluya. Mugabo aravuga ati: "Nibibe nk'uko ubishaka, nibibe nk'uko uvuze." Ntiyiyumviriye ati: "Mbega yemwe, iyo nza nzoyicisha hehe?" Murazi ko kera ino ngo bahora babajyana ngo mu gisumanyenzi bakabatayo. Haleluya. Kumbure na hariya ntituzi, sinibaza ko babafata neza. Haleluya, haleluya. Barabaraba nabi, bakavuga ati: "Muryango wacu izina rirononekaye ibiki?" Mariya nawe. Non seulement ninda atazoshobora no gusigura hamwe n'abiwabo bomubaza ati: "Mbega se w'umwana ninde?" Ntazoshobora kuronka icyo avuga. Wewe wobwira abantu ngo ni umwana w'Imana? Wumva ibyo bintu birumvi? Donc ni ibintu byamusabye kwakira, gushira mu mutima wiwe, akabyiyumvira ko byamuhaye, ndibaza, urundi rugezo ashobora kwizerera ko Imana igihe kigeze bya bindi bigenda kwa kundi nyene. Inda ngiyo, aribarutse. Haleluya! Ibyaciyemwo ntiturindira, ntitubanza kubivuga. Haleluya, haleluya! Ukwizera kudasanzwe. Haleluya! Ukuba imbere y'Imana, kuko iyo ataba imbere y'Imana bari gusanga yagize dépression, yagonze mu mutwe. Haleluya, haleluya! Ariko kubw'ukubana n'Imana yarashikamye, arakomera. Ibyo bavuga byose ntiyabyitaho, we abandanya n'Imana yiwe. Haleluya, haleluya! Mbega wo kwibaza ngo ntiyazazaniwe? Niwiyumvire hamwe bokubwira ngo umwana wa perezida mu kuvuka yavukiye mu bwato bw'inka. Haleluya! Mwe urumva ni igihushane. Bamubwiye ati: "Uzosama inda", kandi yarayisamye, yarabibonye, yarabyaye umwana. Mugabo hageze kumuvyara, wa mwana w'Imana, sibyo, arabuze aho amuvyarira, ajya mu byatsi. None inka ntibazisasira ibyatsi? Haleluya! No kubwoza sinibaza ko bwari bwogejwe, kuko hariya amazi si menshi menshi cyane. Ayo baronka nibaza ko ari ayo kunywa. Haleluya! Ngo barasasa uduhuzu kuko babuze ihoteri, akayoya bagashiramo. Mariya je ndibaza ko hari aho byamucanze mu mutwe, akibaza ati: "None iyi ni ya Mana nyene, ya Mana nyene ubushobozi imwe yagira bya bindi?" Haleluya! Ariko haleluya, Imana kuko ituzi, Imana kuko ishobora kubona intege nke zacu. Haleluya! Iyo uri hasi cyane irarungika ikikuvyura. Haleluya! Irarungika ijambo, ugasubira ugahagarara. Haleluya, haleluya! Ntikureka wenyene, ntikureka ngo uzazanigwe. Muri aho nyene bakivyara, ngabo abami baraneganega baje kumwibarutsa. Haleluya! Mariya yibarukijwe n'abami. Haleluya! Batamuzi baje barabaririkiza. Haleluya, haleluya, haleluya! Abami, abanyabwenge, abantu bakomeye. Mariya yari umuntu asanzwe. Haleluya, haleluya! Ariko abantu b'abanyabwenge bari kuza kumbure baje kuraba abaperezida n'abaki, baje kurondera ka kana karyamye mu bwato. Haleluya! Aho ndibaza ko Mariya yagize ati: "Burya bwa bundi sinihenze, sinacangiwe, ya Mana ni iy'ukuri." Haleluya, haleluya, haleluya! Ngabo barashitse, barunamye. Haleluya! Je ndibaza ko bicaye bakamuganiriza, kuko yaratangaye. Hari uwibarutswa n'abatazi, abanyamahanga. Cubona nk'ubu wicaye ngaha wibarutse kuko Imana ishatse kugutonesha, hakava umuntu muri Amerika akurira indege aje kwibarutsa wewe. Haleluya, haleluya! Ndibaza ko baganiriye, bakamubwira ingene bamenye iyo nkuru, ingene bamenye iyo nkuru. Urumva bya bindi noneho bigasubira kumutuma mu mutima wiwe harema. Haleluya! Kandi ngo bamwibarukishije iki? Umwami bamwibarukisha inzahabu. Haleluya! Kandi sinibaza ko bazanye amagarama 20 cyangwa 30 yo kuvamwo agashenete gusa. Haleluya, haleluya! Abantu batatu, abagabo batatu b'abanyabwenge. Haleluya, haleluya! Ejo naciye ni urazi hamwe uri kuratwenga nyene, nca ndaba igiciro cy'ikiro cy'inzahabu. Haleluya! Nawe naho boba bazanye bike, ntibazanye munsi y'ikiro, ntibishoboka. Ikiro cy'inzahabu kigugwa ama euro 56,490. Haleluya! Woshira ku bihumbi n'ama 4000 tuvuge, sinarinze kubaza birebire, ku 4000 n'ibihumbi 220 hafi na 20 na. Haleluya! Haleluya. Wa mwana aryamye mu bwato bari baburaniwe, haleluya, arogoroye, ibirezo birashitse. Haleluya. Ndabikwifurije nawe wishimire iyo Mana yawe ishobora kugukorera ibihambaye, ibyo utashobora kwiyumvira. Haleluya, haleluya. Baramuremesheje, araremye, aragize ati: "Ya Mana niyo yavuze, none ibi byari kugenda gute?" Haleluya, haleluya. Ariko shetani nawe abakobeje. Haleluya. Uko umuhamagaro wawe munini, uko ibyo Imana yagusezeraniye ari binini, niko na shetani akugwanya kugira ngo agire ati agukure kwa ca kindi yavuze mama ati: "Mwumire ku cyo mufise." Agukure kwa kwizigira kwawe, agukureko. Haleluya. Kuko iyo agukuyeko biba bipfuye. Haleluya, biba bipfuye. Haleluya, amen. Ariko Imana nicyo ndayishimira, nuko uko mugendana, uko uyigumye hafi, niko izira gutera intege, niko izira guhagurutsa. Haleluya, haleluya. Nagize aho ndiyumvira, iminsi 40 umengo iheze, baciye bajyana umwana ku rushengero kumwerekana. Haleluya. Mpwemu Yera arungika abandi bantu, murabizi izo nkuru, Simiyoni na Hana. Haleluya. Bamuvuga ko amajambo, haleluya, bamuvuga ko amajambo adasanzwe. Ibyo byose Mariya ariko arumviriza, Mariya ariko ashira ngaha. Haleluya. Ati: "None uyu mutama duhuriye ngaha jewe ntanzi, none uyu mwana wanje yamumenye gute? Aya majambo ariko aravuga yayakuye hehe?" Haleluya. Canke Hana yiyamira mu rushengero gusa. Haleluya. Mumenye ko i Yerusalemu siho hari iwabo wa ba Mariya. Haleluya, amen. Ariko Imana, kugira ngo Mariya agende aramenya, kugira amenye ko uwo mwana ari umwana adasanzwe. Haleluya, umwana adasanzwe. Bene data, ikanguro twabwiwe ni ikanguro ridasanzwe. Aha ndiko mvugana n'aba Emawusi. Haleluya, ndiko mvugana n'aba Emawusi. Urashobora kwiraba ukibaza ati: "Yamara jewe ninda n'indesho ngaha mu Marambya, jewe ndi mutoyi." Imbere y'Imana nturi mutoyi, ko yagushisemwo ikagutoranya muri iri shengero. Yavuze ati: "Mwebwe ikanguro muriteramire, muzorijana mu mahanga." Bizoba uko naho woba utari bwave ngaha ngo ugende n'ugushika, sindabizi, ushike muri Tanzania. Urashobora kuva ngaho ukurira indege ukazogenda kuvuga ubutumwa mu Bushinwa canke muri Amerika, kuko ari Imana yabishatse. Haleluya. Tube maso, Satani ntaguma atwereka uko tumeze, kuko tugumye twiraba gutya ntitwohava duhusha ka karyo batubwira. Haleluya, haleluya, haleluya. Bakavuga amajambo, akayakira, akayagumya mu mutima. Ndibaza ko icyo kintu cyamutumye ashikama. Haleluya. Imyanya yose yagenda araraba Yesu ingene ariko arakura. Haleluya. Ngo yakuze mu bwitonzi, ngo agashimwa n'abantu, agashimwa n'Imana. Haleluya. Yari umwana adasanzwe, yaramenye ko ari umwana adasanzwe. Nico gituma igihe kigeze, haleluya, igihe kigeze Mariya yarahagurutse, kuko hariho icyo yari afise yizereye atawundi n'umwe agifise mu bo bari kumwe iruhande. Haleluya. Nta wundi muntu n'umwe yarazi Yesu nk'uko Mariya yari amuzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiko mvugana n'abatoranijwe, bene data. Haleluya. Ntitwanjanjwe kuri iki gikorwa Imana yaduhaye. Haleluya. Mariya yari yatorewe kuvyara Umucunguzi wacu, akamurera neza kugira ngo amushikane ku munsi azotegerezwa gukora icyo Imana yamurungikiye gukora. Haleluya, haleluya, haleluya. Yatowe mu bandi bakobwa basanzwe. Haleluya, haleluya. Rero Imana ngo uko iraba siko abantu baraba. Haleluya. Abantu bo gukengera, ariko Imana yo ntigukengereye, Imana yarakwizigiye. Haleluya. Nka novuga nti kubera turi mu gihe cy'abakobwa b'Isiyoni. Haleluya. Kenshi abakenyezi no mu bakozi b'Imana dusanga ari benshi cyane. Haleluya. Kubera nyene na kahise kacu. Haleluya. Ariko Imana yaravuze ngo muri iri kanguro abakenyezi n'ugwaruka nibo. Bazoja imbere n'abandi, n'abapapa bose barimo. Ariko kugira ngo ivuge abakenyezi, ni uko ku bisanzwe abakenyezi batahora babamwo. Haleluya! Kwari ukugira ibubahure. Rero ntimwikengere. Haleluya, haleluya, haleluya! Twumire ku cyo dufise, twumire ku iryo jambo, tuhagarare tudatinya. Ibibazo ntibizobura. Haleluya, haleluya! Ibibazo ntibishobora kubura. Murabona Mariya bahunga. Mbega Imana irahunga? Haleluya! Imana irahunga, irahunga Herodi. Umviriza nawe, we wumva nk'icyo atari ikibazo? Haleluya! Bakarinda kugenda kubera iki? Kuko Satani nawe yavyuye ingunza. Haleluya! Satani aravyura ingunza, mugabo ukamenya ngo ivyo ari byo byose, ya Mana yanje nizeye iraca icanzo. Haleluya! Iraca icanzo. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen. Haleluya, haleluya! Rero ndumva by'ukuri ni igihe ayo majambo ntari karazira ubusa. Ni igihe cy'uko Imana iriko iravuga ati: "None mwebwe hageze, haraciye imyaka n'iyindi, iri shengero rya Emawusi twingingira ikanguro, twingingira ikanguro, none hageze duhaguruke." Ubutumwa buzovugwa n'abande? Buzovugwa na bamwebwe, buzovugwa na batwebwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngo haguruka n'izo ntege nke ufise. Mbere iyo umuntu yibaza ko akomeye aba agiragwe, ariko mu ntege nke zacu twemeye Mpwemu Yera akadukoresha, azokora ibikomeye. Haleluya! Kuko ntituzoba turiko dukora ibyacu, tuzomureka dukoreshe. Twemere twezwe. Niryo jambo bakunda kutubwiye ngaha ati: "Nimwezwe." Imana yama ibitwibutsa, twezwe kugira ngo ducike ibikoresho bizima Imana ishobora gukoresha. Haleluya, haleluya! Ishengero rya Emawusi, haleluya, abarongozi bacu, ishengero ryose, haleluya, twarabwiwe amajambo. Haleluya! Turafise iyerekwa Imana yatanze. Haleluya! Ariko ndibaza ko harahibona ko turi mu ntengenke. Erega na twebwe ihora iturungikira abaza kuturemesha, uretse amajambo Imana yamirika iratubwirira ngaha hagati y'abasenzi bacu. Haleluya! Yaraturungikiye Apôtre Nyangoka atarazi Emawusi n'icyo ari cyo. Haleluya! Araza kugira ngo ashobore kuvuga icyo Imana yamubwiye. Haleluya! Wa mu apôtre ntuze Paul Timote aheruka ngaha, muribuka ivyo yatubwiriye ngaho. Haleluya! Abo bose n'abantu Imana iturungikira kugira ngo ntiduhave twibaza ngo twarihenze. Imana ibiriko iratubwira ati: "Yamara ntimwihenze, ni mwebwe nyene, nimuhaguruke umukore ico nabatoranirije." Haleluya, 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 haleluya! Amen, amen! Imana ni nziza cyane. Haleluya! Nariyumviriye rero ku bw'ayo majambo yose, ndiyumvira nti: "None ni igiki tushobora natwe gukuramwo kikadufasha?" Sinshaka no kurandira cyane. Haleluya! Ariko icya mbere, ndiko ndarabijya nyifato ya Mariya, haleluya, nabonye yuko iyo wizeye by'ukuri, apana kwifuza, kuko kenshi turavuga ngo turizera tukiri mu byifuzo. Haleluya! Iyo wizeye by'ukuri ijambo ryavuye ku Mana, haleluya, mu mpemu yawe ukuririmbura ko rigakura, rigakura, rigakomera. Haleluya! Ugira amahoro adasanzwe ubwa mbere mu kintu icyo ari cyo cyose, nimba ari no mu kibazo wowe uri kuracamwo, nimba ari no mu kintu, ugira amahoro adasanzwe, hama ukagira ubushizi bw'amanga. Haleluya! Ubushizi bw'amanga hamwe atana kimwe gishobora kuguhagarika. Haleluya! Nta n'umwe, nta ntambamyi n'imwe. Yamaze kugira uko kwizera, Mariya nta na kimwe cyamuhagaritse. Ntiyatinya amaso y'abantu. Haleluya! Ntiyatinya amaso y'abantu. Ntiyiyumviriye ati: "Wa muhungu wanje mbe kumenga arampindutse, ibyo ambwiye n'ibiki?" Ah, ah. Yaciye akora, abwira abakozi ati: "Icyo ababwira cyose mugikore." Ubushizi bw'amanga ni ukwizera kutanyiganyiga. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndasenga, nsaba, mpimiriza mu Emawusi wese aho uri kubw'iki gikorwa Imana yaduhaye. Haleluya! Twizere neza by'ukuri iyo yavuze. Haleluya! Niyo kwizegwa, niyo kwizigigwa. Haleluya! Ngo iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse. Niyo yavuze, si wowe wagiye kuyipfukamira ngo uyisabe ngo: "Mana, ngo ndagusabye jewe rero ngo unshire mu bazotwara ikanguro mu mahanga." Ah, ah. Oya, benshi uwo babaza ingene mwashitse ngaha, n'abatanguye kuza ngaho ubwa mbere ni bake bari bazinanye, ariko Imana iyo nyene yarabirondereye, irabegeranya, irabakoranya, idushira ngaha twese. Haleluya! Hamwe iduha umurimo umwe. Haleluya! Tugire rero uko kwizera kutanyiganyiga, kuko iyavuze niyo kwizera. Dushira amanga, tuje ko dukore. Haleluya, haleluya, haleluya! Ikindi cya kabiri nakuyemwo, Mariya yaramenye ibihe, yaramenye ibihe, gutahura ibihe turimwo. Haleluya, haleluya! Murabona yuko Abayuda umwami yavukiye muri bo, kandi bari bafise ibyanditswe byamuvuze ko, ariko ntibigeze bamenya ko ari uwo yashitse. Haleluya! Mariya nawe yarareze umwana, yaramuvyaye, aramurera, arakura gushika hacika umugabo w'imyaka 30. Haleluya! Arabona yuko hariho ibyo atanguye gukora. Amakuru yo kubatizwa mu mazi menshi, nibaza ko Mariya yari ayazi. Haleluya! Amakuru y'uko yatoranije abigishwa yari ayazi. Haleluya! Aravuga ati: "Ubu rero ariko yahora akora ibintu gutya, ubu harageze ko aja ahabona." Haleluya! Harageze ko aja ahabona, kumenya ibihe, kandi aramenya neza yuko ari we yugurura ubuzima, novuga bwo la vie publique, ubuzima bwo mu ishengero, sinzi ko ari uko novyita, bwa Yesu. Niwe yari afise urwo rufunguruzo. Haleluya! Uraraba rero, mwene data, nawe ntihabe hariho uwutebeje kugururira kuko ataco uriko urakora, kuko utamenya igihe. Haleluya, haleluya! Namye nibaza, iyo Mariya ataba yatumiwe muri rurya rubanza, kirya kimenyetso nticaba, canke iyo ahaba mugabo akanuma, agatinya amaso y'ishengero, kirya kimenyetso nticyari kuba. Haleluya! Ni ukuvuga ngo niwe yari afise urufunguruzo rwo kugurura ubuzima bw'ibitangaza bwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen! Haleluya, haleluya! Mwene data, haleluya, menya ngo nawe kuri ngaha uteretse ngaha, hariho abandi bantu isinzi utazi bari inyuma yawe. Hariho abo utegerezwa kubwira ubutumwa Imana yageneye ko ari wowe uzobabwira ubutumwa bagakizwa. Haleluya! Hariho abagwaye ari wewe utegerezwa kubasengera ngo bakire. Hariho ababoshwe, haleluya, ari wowe utegerezwa gusenda amadayimoni kugira ngo babohoke. Haleluya, haleluya! Abenshi muri twebwe hari aho usanga ari bo ba mbere bakijijwe mu miryango yabo. Haleluya, haleluya! Ugasanga Imana yararavye ati: "Burya umuryango wo kwa kanaka, umukiza wabo n'urya ni naka, ni Mariya, ni Tereza canke ni Yohani." Haleluya, haleluya! Ibyo iyo utabitahuye, ni hamwe umuntu agenda akaguma yiraba, akinumira wenyene, ariko ntamenye ko hari abandi benshi bakeneye gutabarwa kubwiwe. Haleluya, haleluya! Mariya yaruguruye ubuzima, haleluya, bw'ibitangaza bwa Yesu. Nawe raba yuko atabandi bantu uri kurazibira ukwiriye kugurura kubw'icyo wokora kugira ngo nabo bahaguruke. Haleluya, haleluya! Abarongozi bacu, ndashima ko babikora, ariko mubandanye. Ubwo hariho abantu ngaha anya bafise imihamagaro itandukanye, ni mwebwe mujejwe kuyibona, mwe muyera akayibahishurira, mukabigisha, mukabakuza, hama ikindi gihe mukabahagurutsa. Haleluya! Mutabahagurukije, uwohaguruka wenyene yoba ari umugumutsi. Haleluya! Ntivyokunda. Rero vy'ukuri tumenye ibihe, tumenye kuza turaraba ibihe mu kazi, mu byo Imana yatujeje, kugira ngo vy'ukuri, haleluya, aho Imana idushaka haba ariho tuba, dukore ico Imana idushakako. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen, haleluya! Donc kumenya ibihe, Mariya yaramenye ibihe, arabyinjiramwo, arakora. Haleluya, haleluya, amen! Icya gatatu, Trezor yavuze ati: "Ndiho." Haleluya! Mose abajije Imana ati: "None mvuga ngo uri Imana yitwa ndati ndiho?" Natwe uyu Kristo twakiriye, uyu Kristo twamye tuvuga, rya zina rihambaye, turakwiye kumuhishurirwa kuruta. Haleluya! Kugira ngo vy'ukuri ubu ntitukija kumurondera ahandi, ari muri twese. Ni ukuvuga ngo ninaba ndiko ndagenda, ni waba uriko uragenda, ni Kristo ariko aragendagenda. Kristo ngo akwiri ku isi, ngo yagenda aragira neza. Ni nisuzume, nirabe: mbega ngenda ndagira neza aho nciye? Mbega ugenda uragira neza aho uciye? Kuko Kristo ari muri jewe. Haleluya! Pawulo yavuze ati: "Si jewe nkiriho, ni Kristo." Ni ukuvuga ngo aho ushitse, ubwami buba buhashitse, Kristo aba ahashitse. Haleluya, haleluya! By'ukuri abakristo twishwe no kutamenya uwo twakiriye uwo ari we n'ubushobozi bwiwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Mariya yari yitegereje, aravuga ati: "Burya uriya mwana wanje hageze aho agenda hose, aho yagenda hose arashobora kugirira neza abantu." Haleluya! Aritegereza ati: "Aba bantu none bamaramare kandi ari hari?" Haleluya! Atoya, ntibishoboka, kuko yarazi ati uyu icyo ari cyo cyose ni wa wundi, icyo avuze niwe jambo, icyo avuze kiraba. Si ngombwa ngo kibe cyari kihari, arira kuvuga gusa, ikintu kiraza gukoreka. Kandi yaravuze, ibintu biraba. Haleluya, haleluya! Naciye nibuka agakuru, umujene wo ngaho i Bujumbura yari afise mariage. Hanyuma urazi yuko kenshi kuri mariage hari aho dutumira abantu benshi cyane, ni n'abo twaheruka kera tukabatumira. Mugabo wewe acabwira, yari afise umu oncle aba kuri Mutanganoro, afise urupangu runiniya. Aramubwira ati: "Oncle, jewe ndashaka réception ya mariage yanje izibere ngaho iwawe." Undi aramubaza ati: "Kubera iki?" "Ego, aha hariho ikibanza, mugabo ni hatoyi, hariho ibibanza twoshobora gufata bishobora gukwira abantu bose." Aramubwira ati: "Oya tonton," ati: "Urazi igituma?" Ati: "Jewe nshaka yuko abo nzotumira ntumire bake, mugabo ndabafate neza." Ati: "Kuko," ati, "sinshaka ko baja kunca ku mazi bavuye mu rubanza rwanje." Murabyumva, kunca ku mazi. Yavuga ibyazo, urumva, hamwe n'abandi bajene hajya babatumiye. Ati: "Hari aho twagenda, tukazogenda atani ikirahuri na kimwe uronse, witwa ko bagiye ku bugeni. Mu kuganira rero bagaca bavuga ngo urubanza ruheze, ngo basha, ngo reka tugende, nta kundi tuze guca ku mazi, guca ku mazi, baze kwisororera ko babuze, ntacyo babahaye mu rubanza, nta na kimwe baronse." Haleluya, haleluya! Urumva rero, by'ukuri urumva amakuru aheza agakurikira urwo rubanza ntaba aryoshe, ntibiba bijyanye n'uko abageni babishaka. Haleluya! Urumva Mariya yarabujije abo bantu ko baca kubaca ku mazi, ko baza kubaca ku mazi, yarabateturuye. Haleluya! Erega Imana iraguteturura, kuko hariho situation wobamwo ukamaramara. Imana yaranse ko bamaramara, Mariya yaranse ko bamaramara. Haleluya! Araheza arabwira Yesu ati: "Tabara aba bantu." Haleluya, haleluya! Bivuga iki? Bivuga ngo umwana w'Imana hashitse, ibintu birahinduka, bene data. Haleluya! Kuko atekeye n'ubushobozi muri we. Haleluya! Atekeye n'ubushobozi muri we. Reka rero twoye kwikengera. Haleluya! Kuko uwo twakiriye niwe akora muri twebwe, si twebwe. Burya iyo bariko baravuga ubwibone, hariho ubwibone twibaza ko ari ukwishira hejuru, no kwishira hasi cyane n'ubwibone. Kubera iki? Kuko uba ariko wibaza yuko ari wewe ukora kandi atari wewe. Haleluya, haleluya! Tureke Kristo akorere muri twebwe. Haleluya, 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 haleluya! Amen. Icyanyuma kifatanye n'icyo, ubwa mbere kumenya umwami twaronse, ko ari umwami ashoboye byose, ko ari umwami urumva niwe jambo yavuze ati: "Ubushobozi bwose narabuhawe, none ndabarungitse." Haleluya! Ububasha bwose ndabubarungikanye. Haleluya. Ni twebwe tutabwakira. Reka ahubwo tugerageze kumuguma ku birenge kugira ngo dutahure ubwo bubasha yaduhaye, hanyuma tubugenderemwo, twoye kumucereza ku mugambi wiwe. Haleluya, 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 amen. Twitahure nk'abakristo. Haleluya. Twitahure nk'abana b'Imana, kuko twabaye abandi bantu. Hariho ya indirimbo umenga Abanyarwanda bakunda kuririmba ngo batubona ngo nimba ngo turya ibishimbo nk'abandi, ngo imirima yacu ntumbaze ngo, ariko burya ntitumeze kumwe. Haleluya, haleluya. Ariko hari aho nibaza nti ni ukwidigadiga. Hariho indirimbo turirimba by'ukuri tukibaza ko turi mu mpwemu, mugabo nibaza yuko tuba tutari mu mpwemu cyane, kuko hategerezwa kuboneka ubudasa hagati y'abana b'Imana n'abatari abana b'Imana. Haleluya, haleluya, amen. None umuntu ari Imana nyamana iri muri wewe, gute ibintu byoguma bipfuye? Haleluya. Ni ukuvuga haba hariho icyo tutatahuye, ingene dushikira, haleluya, ya sinzi ko nozita bénéfices, bya bindi Imana yaduteguriye kugira ngo tubigenderemo. Haleluya. N'abandi bantu barabe bagire bati: "Nanjye ndifuza kumera nka barya." Haleluya. Mu gihe batazobona ko hari icyo batwifuza, ko mu gihe batazobona yuko hari icyo tubarushije, hariho ubutumwa tuba tutariko turavuga. Haleluya, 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 haleluya. Imana iri mu ruhande rwacu. Haleluya. Imana niyo yaduhamagaye, Imana, haleluya, niyo yaturungitse. Haleluya. Duhaguruke rero, duhaguruke tuvuge ubutumwa bwiza, duhaguruke twizeye, tutanyiganyiga. Haleluya, haleluya, haleluya. Imiryango yacu tuyigobotore mu byara bya Satani. Haleluya, haleluya. Mugabo biradusaba wa mwanya, kuko nasanze hari aho by'ukuri, kandi ndiko ndirabira ko na jewe, ugasanga turi mu bisa n'ibikorwa by'Imana. Ego, biba ari ibikorwa by'Imana, muga ndibaza ko Imana irakeneye umwanya munini ko tuba imbere yayo ubwa mbere, imbere y'uko tujya mu bikorwa, kuko handi hari aho usanga twagiye mu bikorwa, tugasigara dukora ibikorwa bya bindi ahubwo niyo byaca no mu muriro bizosha, kuko ntitwahamagariwe gukora byose. Haleluya. Ariko Imana irakeneye ko tuba ku birenge byayo, kuko tubaye ku birenge byayo, haleluya, umuntu agahaguruka ari uko afise icyo bavuganye. Haleluya, haleluya, niho n'icyo akora kigaragara. Haleluya. Sinzi uwigeze kuvuga ati: "Muze mwitegereze intambwe, igituma bayivuga ko ari umwami w'ibikoko." Ngo intambwe iryama amasaha 20, igahiga amasaha 4 gusa. 20 ni ukuvuga ikaba yashaka kuvuga kuryama, ni ukuvuga ni ku stratégie: mbega ngira gute? Mbega ndabigenza gute? Natwe twofata umwanya munini imbere y'Imana. Ndiko ndabibabwira, ndavyibwira ko hari aho usanga umuntu yatumutse: ndirukanze mu gikorwa c'Imana, ndagiye kuvuga ubutumwa hariya, ndagiye muri intercession, ndagiye hehe, mugabo ugasanga umuntu hageze ku mugoroba yacotse, yarushe, nta n'umwanya aronka wo kuba imbere y'Imana we nayo gusa. Haleluya. Intambwe rero imara iruhutse, mugabo ihagurutse, haleluya, mu masaha ngo 4 ibihejeje. Haleluya. Rero natwe birakwiye ko dufata umwanya muniniya wo kurondera Imana yacu. Muri Matayo 6:33 niho havuga ngo: "Rondera ubwa mbere na mbere ubwami bw'Imana no kugororoka, ibindi biza nk'inyongera." Ni ukuvuga ngo muri uwo mwanya niho umuntu aronkera byose, niho umuntu aronkera amajambo, niho umuntu aronkera, novuga ngo, iminyuro yose y'ingene ashobora gukora, kandi yakora mu mwanya muto. Ubwa mbere hoho ntaruhe. Haleluya. Ntaruhe kandi agakora ibintu by'ikimazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibikorwa ni byinshi, ndabizi ko abarongozi birabaruhisha. Haleluya. Ariko iyo yabahamagaye, iyo yaduhamagaye, niyo ukwizegwa. Haleluya, haleluya. Ibirondera amafaranga ni byinshi, umuntu akayaraba akayabura. Haleluya. Ariko by'ukuri nitwagumaho nyene, nitwaguma twumiye kuri kimwe. Twaronse tukakigumbira. Haleluya! Imana izokora. Haleluya, haleluya, haleluya! Uri imbere yayo, ishobora kuguha ivyiyumviro uwundi atawundi muntu yaronse. Haleluya! Kugira ngo, kuko yamaze kubona umutima wawe, Imana ishaka imitima yacu, ko yamaze kubona umutima wawe. Haleluya! Ikagira ati: "Urya birya ninamwereka ingene ashobora gukora agatera imbere, ntazomva ko." Haleluya! Mugabo umutima ukiri hahandi, uronse na dukeya uca uvuga uti: "Akazi kambanye kenshi, ntibikunda, ntibishoboka." Haleluya, haleluya! Hari aho biba birahagarariye ngaho, kandi Imana yashaka kugushitsa kure. Haleluya! Twiyambure kugira ngo twambikwe. Haleluya! Twiyambure kugira ngo twambikwe. Haleluya, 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 haleluya! Tube mu gushigikirana, bene data, ishengero rya Emawusi. Haleluya! Dusengeranire, dukomezanye, ntiturabe ngo nakaya. Umuntu arashobora kugira intege nke, ariko intege nke tuzipfuke. Haleluya! Tuzipfukishe urukundo n'amasengesho. Haleluya! Kugira ngo duhagurukire rimwe, tubandanirize urugendo hamwe, kuko tufise umuhamagaro umwe. Haleluya! Abarongozi bacu tube mu kubaterura cyane. Haleluya! Uko abantu baba hejuru, niko shetani nabo abarondera, kuko azi neza ko urya umwe aguye, hari amasinzi aguye inyuma yiwe. Haleluya! Namye niyumvira kuri Yohani 10, umurongo w'10 nyene, hamwe bavuga ngo umugwanizi Satani nta kindi kimuzana atari ukwiba, kwica no gutikiza. Haleluya, haleluya! Ca ndiyumvira nti: "Mbe burya finalement sinari bwaciyumvire ko cyane atwiba mu buryo bubi, abikora mu buryo bubiri. Ubwa mbere abanza kutwica mu mpwemu. Haleluya! Atwiba mu mpwemu, kuko iyo wowe waronse ijambo nturihagarareko, Satani arashobora kurikwibagiza. Arikwibye, ni ukuvuga cya kindi kirapfuye, ntikizigera kigaragara n'umunsi n'umwe. Haleluya! Tuhabere maso. Aratwiba cyane mu buryo bw'impwemu. Atwibisha iki? Iyo ariko aguma kwereka ibitagenda neza imbere yawe, kuba ari ukugira ukura amaso hariya hejuru, ukura amaso ku mwami wawe, ugira uti: "Birayangaye," utangure kurondera inzira zawe. Haleluya! Usange watakaye rwose. Haleluya, haleluya! Aratwiba. Umuntu yakwibye arakwica. Haleluya! Arakwica hama agatikiza. Nariyumvira iryo jambo gutikiza. Gutikiza ni guhonya rwose, si ukwica gusa, ni ukujojanga, ukamenagura, kugira ngo ntihagire n'ikizosubira kuvugwa. Haleluya, haleluya! Ibyo niyo migambi Satani aba adufiseko. Natwe rero tube maso. Haleluya! Ko Yesu yavuze ati: "Jewe naje kugira muronke ubugingo busagutse." Tube maso, twizigire uwo mwami wacu, ntacyo tuzomuborana. Haleluya, haleluya, haleluya! Amajambo narifise nayo. Umwami abahezagire. Tube maso, twumire ku cyo dufise, ukwizera kwacu kudushikane ku masezerano, ibyasezeranywe, iby'iwawe individuellement, ibyo mu muryango wawe, iby'ishengero, iby'igihugu. Imana ibahezagire cyane.